Hola, buen día. Mi nombre es Valeria de León y mi investigación es acerca del bruxismo relacionado con la disfunción temporomandibular durante la infancia. Aquí tenemos el índice de cómo se va a dividir cada punto de esta investigación y como introducción. En los niños, este trastorno se identifica generalmente por dentistas que a través de los conocimientos adquiridos durante años de estudio y experiencia vivida y acumulada, hemos desarrollado una habilidad para observar y analizar el comportamiento de los pacientes. La importancia de este programa preventivo reside en cuando se conocen los síntomas que genera el bruxismo. No solo se facilita el diagnóstico, sino que también se puede ayudar al paciente y a quienes viven con él, ya que es importante conocer hasta qué grado puede afectar la vida de quien lo padece en cuanto a problemas funcionales y articulares. Este propósito del presente estudio es saber cómo el bruxismo está relacionado con la articulación temporomandibular en la infancia y cómo esto puede llegar a repercutir en un futuro dependiendo de los factores que predominen más en el paciente. Como planteamiento de problema, tenemos que las manifestaciones motoras orales de este trastorno son el apriete y rechinamiento dentario durante el sueño, que se pueden manifestar en signos y síntomas clínicos observables, tales como pérdida de estructura dentaria, hipersensibilidad pulpar, dolor muscular, desórdenes temporomandibulares. Pero, sin embargo, existe una dificultad diagnóstica para poder establecer la pérdida de estructura dentaria por el bruxismo en niños, porque se utilizan diferentes métodos y también se debe diferenciar del desgaste fisiológico que se produce en los dientes temporales, en lo que se dificulta establecer su prevalencia. En niños, el método clínico más confiable para diagnosticar el bruxismo sigue siendo el reporte de rechinamiento por parte de padres o cuidadores. Sin embargo, existe la limitación de que la mayoría de los niños duermen separados de los padres. Por lo tanto, no son siempre conscientes del bruxismo de sus hijos. Una pregunta muy importante sobre el tema es: ¿qué afecta el bruxismo en la articulación temporomandibular en infantes? El bruxismo a menudo se relaciona con un trastorno de la articulación temporomandibular. El trastorno de la articulación es una afección muy dolorosa que se produce cuando la articulación de la mandíbula está desalineada, lo cual es uno de los principales motivos de consulta odontológica. Como objetivos, nuestro objetivo general es determinar en qué afecta el bruxismo en la articulación temporomandibular durante la etapa de la infancia, ya que es una etapa pues muy temprana y pues es muy importante diagnosticarla para que en un futuro el paciente pues no presente muchísimo más síntomas. También es muy importante conocer la sintomatología de cada uno y determinar la frecuencia y prevalencia de signos y síntomas de los pacientes. Como hipótesis tenemos la nula: los dolores de cabeza están asociados al bruxismo infantil, y como alterna: los dolores de cabeza no están asociados al bruxismo infantil. Otra hipótesis es: el bruxismo afecta a la articulación temporomandibular desde temprana edad, o el bruxismo no afecta a la articulación temporomandibular desde temprana edad. Y la hipótesis de trabajo es que la expectativa de relacionar el bruxismo con la disfunción temporomandibular durante la infancia en pacientes infantiles oscila entre un 65 y 70%. Como antecedentes, tenemos que la articulación temporomandibular es una articulación ganglioartrodial bilateral constituida por el hueso temporal, el disco articular y la mandíbula, que permite movimientos funcionales de la boca como apertura, cierre, masticación, fonación. La Academia Americana de Odontología Pediátrica define a los trastornos de la articulación temporomandibular como un grupo de alteraciones musculoesqueléticas y neuromusculares, que incluye diversos signos y síntomas clínicos que involucran a la articulación temporomandibular y sus estructuras asociadas. Los trastornos temporomandibulares afectan a más del 50% de la población mundial sin predilección por sexo, aunque son más frecuentes en los adultos. Se pueden manifestar a cualquier edad a lo largo de los últimos años. Su prevalencia ha ido en aumento y cada vez más común entre los niños y adolescentes. Como manifestaciones circadianas presentados, una ocurre durante el sueño y se conoce como bruxismo del sueño o bruxismo dormido, y la otra ocurre durante la vigilia y se conoce como bruxismo despierto o bruxismo en alerta.
El bruxismo se caracteriza por apretamiento y rechinamiento dentario, mientras que se presenta incluso en algunos niños y adolescentes. El bruxismo se puede clasificar como primario o idiopático cuando no hay comorbilidades médicas asociadas a causas claras o identificables. El bruxismo se puede clasificar como primario o idiopático cuando no hay alertas médicas asociadas o causas claras. También se ha clasificado como bruxismo céntrico o de apretamiento cuando existe presión sobre los dientes en una posición diferente y está relacionado a la función anormal de los músculos macetero, temporal, y el bruxismo excéntrico cuando existe presión fuera del área de oclusión habitual, relacionado a la función anormal del músculo macetero, temporal y pterigoideo. La prevalencia del bruxismo en niños y adolescentes de Latinoamérica es muy variable. En Brasil, en 1998, se reportó una prevalencia de 43% entre niños de 2 a 3 años de edad. Después de tiempo se reportó una prevalencia de 32% entre 4 y 5 años de edad, mientras que en Chile la prevalencia del bruxismo es del 32% y sin diferencias entre géneros. La mayor prevalencia se observó a los 6 años con el 38% y la menor a los 14 años con el 27%. Muchos investigadores creen que el bruxismo tiene origen multifactorial. Según la literatura y la etiología del bruxismo se puede dividir en factores locales, factores sistémicos, factores psicológicos y ocupacionales, así como también factores hereditarios y fisiopatológicos. Y como factor de riesgo menciona una revisión sistemática reciente que los factores de riesgo asociados al bruxismo en niños son el hecho de que estén muy expuestos al humo de segunda mano, humo que proviene de la quema de un cigarrillo, trastornos del sueño y comportamientos parafuncionales. También se menciona como factor de riesgo la presencia de ronquidos, respiración bucal, sueño, babeo, posición del estómago y falta de sueño al acostarse. En niños de 3 a 5 o 6 años se debe considerar el desgaste fisiológico, ya que corresponde al periodo de abrasión y desgaste al recambio de los dientes deciduos. Como discusión, el bruxismo en niños podría considerarse una condición para el desarrollo de la disfunción temporomandibular, pues el apretar los dientes frecuentemente ocasiona una sobrecarga en la articulación temporomandibular, causando daños severos a la estructura y a los músculos masticatorios. Además, los signos y síntomas más comunes son las alteraciones en la articulación mandibular, ruidos y chasquidos articulares. Esto podría explicar que en algunos casos el bruxismo podría conducir a la aparición o agravar su condición, reflejando de esta forma una asociación entre ambas alteraciones. En el diseño de estudio, el tipo de intervención dentro del diseño será observacional o descriptivo, donde limitaremos a observar y solamente señalar sin realizar otro análisis profundo. La población de niños de 3 a 12 años en la Facultad de Odontología de la Universidad Autónoma de Nuevo León. Criterios de inclusión: tener entre 3 a 12 años, estar acompañado de un padre. Criterios de exclusión: niños que no quieran participar en el estudio, niños menores de 3 años o niños mayores de 12 años. Criterios de eliminación: niños que no muestren autorización por los padres del consentimiento informado y niños que no hayan completado toda la encuesta. Se realizará una escala nominal como etiología del bruxismo, si es bueno, regular o malo. Como procedimiento se realizará principalmente una encuesta en donde se arrojen diferentes preguntas acerca de hábitos o acciones que el niño realice a lo largo del día. Después será una revisión intraoral y extraoral, en donde se puedan valorar las estructuras que se ven más afectadas por el bruxismo. En este diagrama de flujo se realiza una encuesta a padres y tutores para realizar intraoral y extravaloracional, tomar fotografías intraorales y extraorales a los pacientes. En fecha de inicio, marzo de 2024 y fecha de terminación, diciembre del 2026. Se realizará una revisión bibliográfica, elaboración del protocolo, obtención de la información, procesamiento y análisis de los datos, elaboración de la tesis final y divulgación de los resultados. Vamos a necesitar estos recursos materiales como trípodes, campos, guantes, cubrebocas, batas desechables, careta, gorro clínico, espejos intraorales y aquí tenemos los precios.
Todos los procedimientos estarán de acuerdo con lo estipulado en el reglamento de la Ley General de la Salud en materia investigacional para la salud. Y esto sería todo. Aquí tenemos todas las referencias bibliográficas de esta investigación. Muchas gracias. Y el carta de consentimiento y la encuesta de padres y tutores.